Curu mai nomuni vale, curu mai na yalo e nanamaki. Keimami rogoca nomuni vosa, keimami vakani ka vakadeitaki ena itovo ni nomuni vakabauta. Keimami gadreva na Yalomuni na Yalo Tabu, vale vakaruru, na Yalomuni na Yalo Tabu me tiko tawamu na neimami bula, ni vakasinaita na loma ni vale oqo na Tamai keimami. Ka cemuria laivi na yalo e sega ni vaka na lomamuni, ka rawa ni vakatatao ni neimami rogoca na nomuni vosa. Ni tiko tawana na gauna oqo, mo ni tiko e vuna, mo ni tiko e loma, mo ni na tinia tale ga vata kei keimami. Ka vakaidina, ka vakayalo, neimami curu mai nomuni vale ena yakavi ni siga edaidai. Keimami cuva masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Kaya o Jisu vei ira na nona tisaipeli, ko sa via muri au, kakua ni muria na lomana. Me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Sa veikidavaki tale ena yakavi ni siga edaidai ena yaca talei. Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ko sa tiko vata kei keda ena veigauna taucoko. Da vakavinavinaka ni solia tale na Kalou vei kedatou na gauna me tou curu mai na nona vale, me tou mai qaravi koya, ka vakavinavinakataka tiko na nona loloma ena vuku ni nona veimaroroi, na veitaqomaki vei kedatou ena loma ni macawa sa oti. Nodatou veisiga sa oti, tou kila, ia nodatou veisiga ni mataka, kila ga o koya baleta ni sa taleva oti. Tou curu mai ena yakavi ni siga edaidai, tou mai taunaka vua me rawa ni vakadeitaka tiko na itovo ni nodatou vakabauta, me maroroi kedatou tiko ena nodatou veisiga tawakilai tou sa vakanamata tiko kina. Sa veikidavaki tiko kina ena yakavi ni siga edaidai vei kedatou taucoko sara, kidavaki tiko na italai ni Kalou. Vakavinavinakataki tiko na bula, na bula ni vuvale, ena kena tutaki tiko na cakacaka savasava, kena vakatetei tiko na loma ni Kalou ena loma ni nodatou itikotiko. Sa tiko na vakanuinui ena gagadre tiko ena loma ni nodatou itikotiko, na kena tutaki tiko na cakacaka savasava ni matanitu ni Kalou me yaco na nodatou itikotiko oqo. Ni itikotiko vakarorogo ka kila na Kalou, me rawa ni vakayacoka tiko na Kalou ena loma ni nodatou bula, nodatou veivalevale yadudua. Kidavaki tale tiko ga na bula nei Seru, na vakalevu na loloma ni Kalou ena kena tara tiko na bula, na kena qaravi mai na itavi ena loma ni macawa, rawa me tou mai tiko vata ena yakavi ni siga nikua, me tou rogoca na nona vosa, me vakararamataka tiko ga na nodatou bula ni veikilai vata kei koya. Kidavaki tale tiko ga Ma, kila ni qaravi tiko mai na itavi ena loma ni vuvale, a vakavinavinaka ni tuvatuva ni Kalou ena dau yaco ga tiko na noda ituvatuva. Gauna e takoso kina ituvatuva ni Kalou, sa donu ga meda vakavinavinaka, sa vakavinavinakataki. Tou mai dua vata tiko ena yakavi ni siga nikua, na nodatou toka tiko, na kena tarai cake tiko na bula vakayalo ena loma ni nodatou itikotiko. Kidavaki tale tiko na bula mai vale, vakavinavinaka ni solia tiko na bula na Kalou, rawa me tou mai tiko vata tiko, dina ni sa bikai tiko na bula ena ivesu ni tauvimate, eda sa vakanuinui vata tiko. Ni na veitalevi tiko na Turaga ena bula, na rawa ni dua na gauna me taucoko na bula, ka da mai tutaka vata tale tiko na cakacaka savasava ni matanitu ni Kalou ena nodatou itikotiko. Sa veikidavaki tiko ena yaca talei, yaca ni bula, yaca rokovi, yaca dokai, ena yakavi ni siga edaidai, siga ni balavu sa vaka tiko na kena levu. Vinaka sara. Na ituvatuva ga ni nodatou lotu ena yakavi nikua ena sega tiko ni veisau. Na ni lagati oti ga na imatai ni nodatou sere, ena qai kerei ga me tou raica vata na nodatou ivola ni sere. Ivola ni sere sega ni vakayakabakaba, drau ni pepa 186, 187 kei na 188. Etou na qai wilika vata taumada na nodatou vakabauta, tou na qai wilika tale na nodatou vakatutusa, tou na qai lai tinia yani na nodatou wilika vata na noda na vakavinavinaka. Nodatou vakabauta dua, vakatutusa kei na nodatou vakavinavinaka. Sa oti na nodatou wilika na vakavinavinaka, me tou qai cavuta vata na masu ni Turaga. Ivola ni sere vakakabakaba, 380, 381, 382. Kevaka sa laurai na imatai ni neitou sere, 175, tou sa sureti me tou sa tu cake, tou lagasere yani vua na nodatou Kalou. Me da vakacaucautaka vata na loloma i Karisito Jisu, ka ni sa solia wale tiko ga ki vei keda kecekece ga na loloma levu i Karisito, na loloma dina vakalou. Me da marau, marau dina ga ena noda bula rawa tu oqo. Ko sa rawa mada me sa rara noda vakamolimoli ki vua, ni sa taqomaki keda kece ga, ka karoni keda mai na siga ga. Na loloma i Karisito, na loloma dina vakalou. Mai meda na marau, marau dina ga ena noda bula rawa tu oqo. Me da loloma vata keda kece ga, ka solia noda bula ki vua. Me sa tubu tiko noda yalomu ki na yaca i Karisito Jisu. Na loloma i Karisito, na loloma dina vakalou. Mai meda na marau, marau dina ga ena noda bula rawa tu oqo. Emeni. Vinaka. Kerei me tou wilika vata na nodatou vakabauta dua. Kevaka tou sa vakabauta dua, kevaka sa laurai, tou sa tekivu wilika vata yani. Rua, tolu. Au sa vakabauta na Kalou, na Tamada sa sega ni yalani na nona kaukauwa. Ko koya ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Au sa vakabauti Jisu Karisito, na Luvena e dua bau ga, na noda Turaga. Ko koya ka kunekunetaki ena Yalo Tabu, ka sucu mai vua na gone yalewa ko Meri, ka vosota na rarawa ena loma nei Ponitio Pailato, ka sa vakoti ki na kauveilatai, ka mate, ka bulu, ka sa lako sobu ki Etesi, ka sa bula tale mai na mate ena ikatolu ni siga, ka sa lako cake ki lomalagi, ka sa tiko sobu mai na liga imatau ni Kalou, na Tamada kaukauwa. Ia sa lako tale mai me qai lewai ira sa bula kei ira sa mate. Au sa vakabauta na Yalo Tabu, na ivavakoso lewe ni lotu i Karisito, era sa duavata ga e vuravura taucoko, na nodra veitokani ena yalo savasava, na vakabokoci ni ivalavala ca, na tucake tale ni yagoda kei na bula tawamudu. Emeni. Vakatutusa, vakatutusa. Rua, tolu. Kemuni sa sega ni yalani na nomuni kaukauwa kei na nomuni yalololoma, na Tamai keimami vakalomalagi. Keimami sa cala ka setani mai na nomuni sala me vaka na sipi sa lako sese. Sa levu na neimami muria na ka e veilaiyaka ka domona na lomai keimami. Keimami sa talaidredre kina na nomu ivakarau. Dodonu. Keimami sa biuta na ka e dodonu me keimami kitaka, ka kitaka na ka e dodonu me keimami biuta. Ka sa tuburi keimami vakalevu kina na madua. Ia mo ni lomani keimami mai na Turaga. Ni vosoti ira era sa vakatusa na nodra ivalavala ca. Ni vakabulai ira era veivutuni, me vaka na nomuni vosa ni yalayala. Ko ni a tukuna vei keimami na tamata ena vuku i Karisito Jisu na neimami Turaga, ka mo ni vukei keimami ena vukuna ga, me keimami dau qaravi kemuni ena yalo sa dina ka dodonu ka savasava, ena gauna taucoko sa vo kina na neimami bula, me rogo vinaka kina na yacamuni. Emeni. Vakavinavinaka. Rua, tolu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami sa vakatusa ni sa i kemuni ga na Turaga. Sa vakarokoroko vei kemuni ko vuravura taucoko. Ia vei kemuni na Tamai keimami sa sega ni yalani na nomuni bula. Era sa vakadabadai kemuni na agilosi kece ga. Ko lomalagi kei na kena turaga kece ga era sa tiko mai kina. Era sa vosa vakacaucautaki kemuni ko ira na jerupimi kei ira na serafimi, ni ra kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu na Turaga na Kalou ni lewe vuqa. Sa rogo sara na lomalagi kei na vuravura ena nomuni lagilagi vakalou. O ira kece ga na apositolo lagilagi era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ira kece ga na parofita yalododonu era sa vakavinavinaka vei kemuni. Ko ira kece ga kemuni na ivakadinadina yaloqaqa era a solia na nodra bula ena vukumuni, era sa vakavinavinaka vei kemuni. Na ivavakoso lewe ni lotu yalosavasava e vuravura taucoko era sa vakatusai kemuni. O i kemuni na Tamai keimami, sa sega ni yalani na nomuni lagilagi vakaturaga. Kei koya na Luvemuni e dua bau ga, sa itovo dodonu ka yalodina. Kei koya tale ga na Yalo Tabu, na Dauveivakacegui. Sa i kemuni na Tui, na Karisito, ka sa nomuni na vakarokorokotaki. Sa i kemuni na Luve ni Kalou, ka sa tawayalani na nomuni gauna. Ni ko ni a bole mo ni vakabulai ira na tamata, ko ni a sega ni cata mo ni sucu mai vua na goneyalewa. Ena nomuni vosa kei na nomuni vakamalumalumutaka na kena kaukauwa, ko ni sa dolawa kina na matanitu vakalomalagi vei ira kece ga sa vakabauta. Ko ni sa tiko mai na liga imatau ni Kalou, ena nona iserau na Tamamuni. Keimami sa vakadinata ni ko ni sa lako mai mo ni lewai keimami. O koya keimami sa vakamasuti kemuni kina mo ni vukei keimami na nomuni tamata vakarorogo. Ko i keimami sa voli ka sereki ena nomuni dra talei. Mo ni qisi keimami me keimami sa wili vata kei ira na nomuni tamata yalosavasava ena iserau tawamudu. Kemuni na Turaga, ni vakabulai ira na nomuni tamata ka vakalougatataki ira ko ni sa taukena. Mo ni liutaki ira ka vakacerecerei me yacova na veigauna kece ga sa vo tu yani. Keimami sa vakalevulevui kemuni ena veisiga kece ga, ka dau vakarokorokotaka na yacamuni ka sega ni mudu. Ni toro mai na Turaga, ena siga oqo, mo ni maroroi keimami, me keimami kakua sara ni valavala ca. Ni yalololoma mai na Turaga, ni yalololoma mai ki vei keimami. Me sarava vei keimami na nomuni loloma na Turaga, me vaka na neimami raviti kemuni. Au sa vakararavi vei kemuni na Turaga, meu kua sara ni vakamaduataki. Emeni. Kerei me da cavuta vata na masu ni Turaga. Na Tamai keimami mai lomalagi, ni vakarokorokotaki na yacamuni, me yaco mai na nomuni matanitu, me caka na nomuni vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana me vei keimami. Ni bokoca mai na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na kaukauwa, kei na lagilagi, ka sega ni mudu. Emeni. Sere ni tacake ni kei tavata. Sere ni ka 70, tou dabe tiko i cake. Jisu sa wekada dina, sa colata noda ca, kei na ka rarawa kece, sa yacovi keda ga. Yali noda vakacegu, eda sa rarawa tu, ni da sega ni kerea na veivuke vei Jisu. Eda veretaki tiko se da leqa sara tu, me qai raici dina sara na yaloda vei Jisu. Sa rogoci keda tiko, sa lomani keda tu. Eda kalougata dina, sa wekada ko Jisu. Eda tagita ni lako se da lomabibi tu. Noda drodro na Turaga ko Karisito Jisu. Kera na wekada kece, se ra beri keda tu. E ligana meda cegu, sa wekada ko Jisu. Na vuku ni tiko na ivavakoso, au tucake meu kidavaka tiko ga na talai ni Kalou, na vosa ni Kalou ena mai rogo tiko ena yakavi ni siga edaidai. Vakavinavinakataki na bula, vakavinavinakataki tiko na gauna, na kena soli tiko. Kena sagai me tarai cake tiko ga na matanitu ni Kalou ena noda itikotiko. Dina ni sa kala tiko na matanisiga ni bula, ia keimami vakadinadinataka ni cabe tiko ga na matanisiga, ni kena tutaki tiko na cakacaka sasava, ni kena vakatetei tiko na matanitu ni Kalou, ena kena sagai me tarai cake tiko na bula ni veikilai vata kei koya ena loma ni noda itikotiko. Naka. Kila ni beka na ogaoga vei ira na lewe ni nodatou vuvale, ia vakabauta ni na sega ni kauta tani na vosa ni Kalou, na kena mai vakadewataki, e vakadewataki ga ena kena kaukauwa, me rawa ni vakayaco ka ena loma ni nodatou itikotiko. Vua na kemu sa tu vakarau me keimami rogoca na ivaqa vakayalo me na rawa ni kaukauwa lesu ka veivakauqeti tiko ena loma ni macawa tou sa vakanamata tiko kina. Sa neimami masu me na kalougata tiko na bula, na vuvale, ka na tarai cake tiko ga kina na bula ni veikilai vata na Turaga ena loma ni nodatou itikotiko. Ni mani mai tiko na turaga na italai ni Kalou, na turaga na italatala, mai dua tiko na vosa me kidavaki tiko kina na vosa ni Kalou, kidavaki tale tiko kina na nomuni bula. Sega ni balavu vaka tiko na kena levu. Vinaka sara. Nodatou lesoni ga na yakavi nikua, e yaco tiko mai na Kosipeli vola Maciu, kena wase e 7. 21 kei na tikina e 23. Maciu wase 7, 21 me ka 23 na tikina. Kevaka sa laurai, na noqu itavi meu vakarogotaka yani. Ena sega ni curu ki na matanitu vakalomalagi ko ira kece ga sa kaya vei au, Turaga, Turaga, ko koya ga sa cakava na loma i Tamaqu sa tiko mai lomalagi. Era na lewe vuqa ena kaya vei au ena siga ko ya, keimami, kemuni na Turaga, na Turaga, keimami a sega li ni vakavuvuli ena yacamuni, ka vakasevi ira na tevoro ena yacamuni, ka kitaka na cakacaka mana e vuqa ena yacamuni? Ia kau na qai tukuna vei ira, au na sega sara ni kilai kemudou. Dou lako tani i vei au, oi kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. Jiova, vakalougatataka na nona vosa sa mai rawarawa vei keda ena yakavi ni siga edaidai. Emeni. Sere ga me vakavinavinakataki kina na nodatou lesoni, vosa ni Kalou. Raica vata na sere 282, kerea me tou tucake, me tou na sere vua na Kalou. Emeni, emeni. Vinaka vakalevu na sere. Praise the Lord. Kerea me tou cuva mada ga na masu, masulaki rawa tiko mada ga na vosa ni Kalou. Neimami Kalou, keimami rai vei kemuni ena yakavi ni siga nidai. Sa vakanamata vei kemuni, sa tadola vei kemuni na yalo i keimami, ni vukei keimami na Kalou. Me keimami rawata mai vei kemuni na neimami ivotavota ko ni sa vakarautaka me neimami ena soqoni oqo, ena kaukauwa ga ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ni tekivu sara vakatitobu na nomuni vosa kei na vu ni yalo i keimami, me na tubu ka dre, ka vuataka na vua e kilikili, na vua e savasava, na vua Yalo Tabu, na vua e vakalou, na vua ni nomuni matanitu. Me vuataka na Kalou na vua e 30, 60, 100, kei na veitiki taucoko ni neimami bula. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi ni siga nidai, ena vuku i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. Na ulutaga ga au gadreva me noda tiko na yakavi ni siga nidai sa i koya: There is no mistaken identity with God. E sega ni dua na veilecalecavi ena matanitu ni Kalou. Emeni. Na nodatou lesoni e se tekivu mai na Maciu wase 7, Maciu wase 4. Ena nona vakatavuvuli voli o Jisu ena ulunivanua, ka vakatokai tiko na kena vosa vakaperitania the Beatitude. Koya na sa kalougata ko sa yalomalumalumu ni na taukena na vanua, sa kalougata ko era sa via kania ka via gunuva na ivalavala dodonu, ni ra na vakamamautaki. Koya na vunau ya. Se tekivu mai kea na nodatou lesoni. Sa qai mai vakatinitini tiko oqo ena Maciu wase 7. Ia se tekivu mai na Maciu wase 4. Koya oqo, kena ibalebale ni vosa tiko oqo o Jisu, e veituberi tiko oqo o Jisu vei ira era sa lotu, vei ira era tiko loma ni lotu, era vakaitavi tiko vakalotu. E sega ni vosa tiko vakaveitalia. E dua na iwiliwili levu era tiko na soqoni oqo, baleta oqo ka vakatokai tiko the beginning of the Galilean ministry of Jesus. E kovuta kece na yasayasa vaKaleli, lai bauta yani na vanua o Siria, lai yaco sara ki na vanua o na itai kadua ni Joritani, na koro e 10 ka vakatokai tiko na Decapolis, ka wili tale ga kina o Jutia. Emeni. O ira kece na veikorokoro oqo, a ra tiko kece na soqoni ena siga oqo, ka tukuna kina o Jisu na vosa eda tou wilika tiko ena nodatou lesoni ena siga nidai. Rua na taro lelevu au gadreva me tarogi vei kedatou ena yakavi ni siga oqo. Sa i koya oqo: Na veiwekani cava e tiko na loma ni Kalou vata kei na veikilai vata kei na Kalou? Praise the Lord. Baleta ni gauna e lako mai kina, ni ra gauna sa eratou sa sasaga o ratou na ila, o ira na lewe ni lotu me ra curu ki na matanitu ni Kalou. Qai sega ni tukuna o Jisu, sega, kemudou sega ni cakava na loma i Tamaqu. Koya tiko mai lomalagi. Koya qai tukuna o koya, au sa sega ni kilai kemudou. Dou lako tani vei au kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. Emeni. But taumada mai na tikina e 21, tukuna o koya, o ira ga era curu, se ra vakatarai me ra curu ki na matanitu ni Kalou, o ira ga era sa cakava na loma i Tamaqu koya tiko mai lomalagi. Emeni. Ia koya qai tukuna vei iratou, sa au sega ni kilai kemudou. Na veiwekani cava e tiko na cakava na loma ni Kalou vata kei na veikilai vata kei na Kalou? E rau sema vakacava o rau oqo? Ya na matai ni taro. Na karua ni taro oqo, e rawa ni dua e vakaitavi tiko vakalotu qai sega tiko ga ni kilai na Kalou? E rawa ni dua e qaravi Kalou tiko, praise the Lord, e lotu tiko na veisiga tabu, e dauvunau, caka masumasu, qase ni vuli ni wili vola ni Siga Tabu, siga dina, tuirara, ivakatawa, vakaitavi vakalotu, qai sega ga ni kilai koya na Kalou? Praise the Lord. Amen. Baleta o ratou koya sega ni vakatarai me ratou curu ki na matanitu ni Kalou. Eratou vakaitavi kece tiko vakalotu. Kena ibalebale, eda sa oka sara tiko ga kina na tiko oqo, e? Baleta ni da mai lotu tiko veisiga tabu. Eda vakaitavi tiko vakalotu. Ia, o ratou oqo, eratou qai sega ni vakatarai me ratou curu ki na matanitu ni Kalou. Kena ibalebale sa rawarawa tale ga vei, sa rawarawa tale ga e so vei kedatou oqo. Me datou nanuma ni datou sa lako tiko mai lotu ena veisiga tabu. Sa rawarawa tale ga ni cavuti vei kedatou na vosa oqo, e? Lako tani vei au, au sa sega ni kilai iko. O iko sa dau kitaka na ivalavala ca. Ko na rua na taro lelevu au gadreva me datou tara mada se me datou raica vata mada ena yakavi ni siga edaidai se cava na vuna ena rawa kina vua na Turaga me tukuna, sega. Iko sega ni curu. Au sega ni kilai iko. Praise the Lord. Ia tou sa raica mada ni vakamalua. Ni kaya o Jisu, au sa sega ni kilai kemudou, dou lako tani vei au kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. O koya e sega tiko ni veiwali. E sega tiko ni veiwali, o koya sa tukuna dina sara tiko ga mai ya, e. Amen. Praise the Lord. Amen. A kena ibalebale o keda kece na tiko oqo, na soqoni oqo sa rawa tale ga ni tukuni vei keda na vosa oqo, e. Au vinakata me datou raica vakavoleka mada oqo. E duatani na kila na Kalou, ka duatani na veikilai vata kei na Kalou. E? Duatani na kila na Kalou, duatani na veikilai vata kei na Kalou. Na kila na Kalou sa i koya oqo, e vakayavutaki mai na ka eda rogoca, na ka eda wilika, na ka eda sarava na kena video, se da raica, na ka e tukuni yalotaka tale beka e dua tale beka na wekada, ka da tiko ena soqoni ya da qai rogoca, e. Ia na kila na Kalou. Ia oqo. Kevaka oqo ga na level ni noda kila na Kalou, e sega sara ga ni dua na kena duidui o keda kei ira na tevoro. Eda kalasi vata sara ga kei ira na jimoni. Baleta o ratou operate tale ga o ratou na level oqo, e. Jemesa wase 2 tikina e 19, oqo na ka e tukuna o koya. O ni sa vakabauta ni sa dua bau ga na Kalou, ia vinaka oqori. Era sa vakabauta tale ga oqo na tevoro, ka ra sa sautaninini ga ena rere. Kena vakaperitania vaka tiko na kena rorogo. You believe that there is one God, you do well. Even the demons believe and tremble. E? Kevaka oqo, oqo ga na level ni nomu kila na Kalou. You kila na Kalou, yes, I know God. I know Jesus. I go to church every Sunday. I read my Bible. I watch Christian videos. I watch Christian programs on TV. E sega sara ga ni dua na kena duidui o keda vata kei iratou na tevoro. We're on the same level as demons. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. E? Na veikilai kei na Kalou, oqo na ka e duidui kina, na veikilai vata kei na Kalou e yavutaki mai na noda vakabauta ka ciqoma na cakacaka ni veisorovaki ka a mai vakayacora na Gone Turaga ko Jisu Karisito ena kauveilatai e Kalivari. E? Praise the Lord. E sega ni vakayavutaki ena dua na ka eda cakava se vakayacora. E yavutaki vakatabakidua sara ga ena vakacabo isoro i Jisu ena delana ko Kalivari. Praise the Lord. Kena ibalebale eda sega ni da vakararavi tiko ena ka eda cakava. Da sega ni vakararavitaka na noda rawata na matanitu ni Kalou mai na noda vakaitavi tiko vakalotu. Eda vakararavitaka tiko na noda rawata se na vakatarai meda curu ki na matanitu ni Kalou mai na ka a cakava na Gone Turaga o Jisu Karisito ena kauveilatai mai Kalivari. Eda sa vakabauta, ciqoma, emeni, ka vakatusa, me vaka tou sa qai cakava oti sara ga. Praise the Lord. Qo na ka e tukuna na Efeso wase 2, Tikina e 8 kei na tikina e 9. Tikina rogo levu. Sa dau rogo vakawasoma vei keda. Nanuma meu vakananumi keda tale. Qo. Ni sa loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta, ia sa sega ni vuna ko i kemudou, a isolisoli ga ni Kalou. Sa segai ena vuku ni cakacaka. A raica ya. Sega ni vuku ni cakacaka, me kakua kina e dua me dokai koya. Rogoca na kena vakaperitania. For by grace you have been saved through faith. Eh? And that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest anyone should boast. Salvation by grace. E? Koya, e? E soli mai vakaloloma na bula, ia eda ciqoma ena vakabauta. Praise the Lord. Keu biuta dua na kena vakaraitaki vaka me rawarawa vei keda. Na kila na Kalou is head knowledge. Na veikilai vata kei na Kalou is heart knowledge. E? Na kena rawarawa ya, e? Kila na Kalou is head knowledge. O kila ga mai na nomu vakasama. Ia na veikilai vata kei na Kalou is by heart knowledge. Kena ibalebale qo na ka au via kaya tiko. Ia na veikilai vata kei na Kalou is relationship through faith in the finished work of Christ on the cross at Calvary. Koya. Amen. E? Rogoca. Kerea meda raica vata mada na Joni wase 10. Cakacaka mada ga nomu iVola Tabu qori ena Joni wase 10. Tou sa tekivu tasere yani vakamalua. Vakabauta sa na via matata tiko vei kedatou. Sa na via matata tiko vei kedatou na veikilai vata kei na kila, e? Praise the Lord. Joni wase 10, tikina e 14, wili mada mai. A raica ya. Wili tale mada, wili tale mada, rua, tolu. O i au na ivakatawa vinaka, ia kau sa kilai ira sa noqu, ia ko ira sa noqu era sa kilai au. Sa raica qo, tukuna o koya, o yau na ivakatawa ni sipi vinaka. Emeni. O yau kilai ira era sa noqu, ia o ira era sa noqu era kilai au. Kena ibalebale e dua na veikilai e tiko, o vakatawa vata kei sipi, o sipi vata kei na kena ivakatawa. Emeni. Okay. 25, laki sobu sara na 25. Vaka oti ni sa wili oti na tikina e 40, e? Tikina e 28, sorry. Tikina e 28. Sa ready? Rua, tolu. Sa kaya vei ira ko Jisu, au a tukuna vei kemudou, ia dou sa sega ni vakadinata. A cakacaka kau sa kitaka ena yaca i Tamaqu, o koya oqo sa vakadinadina vei au. Ia dou sa sega ni vakadinata, ni dou sa sega ni noqu sipi. Sa rogoca na noqu vosa ko ira na noqu sipi, ia kau sa kilai ira, era sa muri au. Ia kau sa solia vei ira na bula tawamudu, ia era sa sega sara ni rusa se dua e kaliraki ira mai na ligaqu. E? Sega ni dua e kaliraki ira mai na ligaqu. E solia sara ga na Gone Turaga o Jisu Karisito na cava? Na bula tawamudu vei ira era sa nona. Praise the Lord. E? Solia o koya na bula tawamudu vei ira sa nona. Ia o ira era sa nona, e? Era muri koya. Era rogoca na nona vosa. Praise the Lord. E? Praise the Lord. E? Kaya o Jisu, au sa sega ni kilai kemudou, Dou lako tani vei au, koi kemudou sa dau kitaka na ivalavala ca. Na karua ni Timoci, karua ni Timoci wase 2 tikina e 19 e kaya vaqo. 2 Timothy, chapter 2 verse 19 e kaya vaqo. Ia na yavu dei sa virikotora na Kalou sa sega ni yavalati rawa. Ka sa volai kina oqo, na Turaga sa kilai ira era sa nona, kei ira yadua era tukuna ni ra sa nona na Turaga, e dodonu me ra vuki tani kece sara mai na nodra caka ca. Praise the Lord. E? Vaqo ko dou rogoca tiko kina na siga nikua sa tukuna oti na qase. E? Na veiliutaki, na wekada veiliutaki tiko na yakavi ni siga nidai. E? Koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana. Na koya sara ga na ka e tukuna tiko o Jisu i ke. Praise the Lord, na ka kaya tiko na apositolo o Paula vei Timoci. E? Ni na Turaga e kilai ira era sa nona. Praise the Lord. Meu vakota sara na vakasama qo vei kedatou. Ena Neumi. Vola Tabu makawa, e? Neumi, Nahum chapter 1 verse 7. Praise the Lord. Qo na ka e tukuna o Neumi. Oh, help us, Jesus. Ka tukuna o Neumi qo. Sa yalovinaka ko Jiova, sa ivakaruru kaukauwa ena siga ni rarawa, ka sa kilai ira era sa vakararavi vua. E? The Lord is good, a stronghold in the day of trouble, and he knows those who trust in him. Praise the Lord. Neumi wase 1 tikina e 7. Sa yalovinaka ko Jiova, sa ivakaruru kaukauwa ena siga ni rarawa, ka sa kilai ira era sa vakararavi vua. Praise the Lord. There's no mistaken identity in heaven. Ena matanitu ni Kalou, ni da lako mai na matanitu ni Kalou, e sega ni dua kina na veilecaleka. Praise the Lord. E? Ia oqo au a tukuna toka na matai ni taro, na loma ni Kalou. Praise the Lord. Na loma ni Kalou. Ena Joni, kerea meda tou na raica vata na Joni wase 6, e? Joni wase 6, 36 ki na tikina e 40. John 6:36 to 40. Joni wase 6, tou na wilika vata, e? Praise the Lord. Vosa tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, vakamatatataka sara tiko ga o koya vei keda kece. Sa kune, kerea meda tou na wilika vata kece, rua, tolu. A sa kaya vei ira ko Jisu. Wait, wait, wait. John chapter 6, verses 36 to verse 40. Yeah, John 6:36 to 40. Sa kune, wili vata kece mai, rua, tolu. Ia ka'u sa kaya vei kemudou, dou na raici au, ia dou sa sega ni raici au. Ko ira kece ga sa solia mai vei au ko Tamaqu, era na lako mai vei au. Ia ko koya ena lako mai vei au, au na sega sara ni biuta tani. Ni'u sa sega ni lako sobu mai lomalagi meu kitaka na lomaqu, meu kitaka ga na loma i koya sa talai au mai. Ia sa i koya oqo na loma i koya sa talai au mai, meu kakua ni vakayalia e dua vei ira sa solia mai vei au ko koya, ka meu vakatura cake tale ena siga mai muri. Verse 40. Ia sa i koya oqo na loma i Tamaqu, me ra rawata yadua na bula tawamudu ko ira sa raica na Luvena ka vakabauti koya, ia ka'u na vakaturi koya cake ena siga mai muri. E? Na loma ni Kalou oqo. E? Vei keda kece eda sa raica na Luvena, meda cava? Meda vakabauti koya. Noqu taro, eda raica vakacava na Luvena? Qo ga. Na Luvena eda raici koya ga ena nona vosa. Emeni. We see Jesus in his gospel. Praise the Lord. Amen. Eda raica ga na Luvena ena nona kosipeli. Ni da sa mai vakabauta, ciqoma na nona kosipeli, koya sara ga oqo eda sa cakava kina na loma i Tamana. Ni da sa vakabauta, ko a tukuna toka mai cake, na veisorovaki ka mai cakava o koya ena kauveilatai mai Kalivari. Praise the Lord. Amen. Koya oqo, ni ko sa ciqoma ga ya, ni ko sa ciqoma ga ya, ni ko sa vakabauta ga ya, sa soli sara ga vei iko na bula tawamudu. Sa soli sara ga vei iko na ivola tara. You qualify to enter into heaven. But tukuna toka o koya, vei ira kece sa solia vei au o Tamaqu, me kakua ni dua e cava. Au na sega ni biuta tani e dua. Ena sega tale ni dua e kaliraki ira mai na ligaqu. Edatou sa wilika oti mai ena Joni wase 10. Praise the Lord. E? Ia o ratou oqo ka tukuni vei iratou, sa sega ni kilai kemudou, baleta sara ga ni ratou a sega ga ni nona mai na ivakatekivu. Amen. Amen. O ratou a veibulia ga o ratou na nodratou sala ga vata kei iratou, me ratou rawata kina na bula tawamudu. Ka ratou veivakararavi vua na nodratou vakaitavi vakalotu. E ya na vuna ko ratou reject-taki kina. E, kemudou sega ni qualify mo dou curu ki na matanitu ni Kalou ni dou sega ni via vakabauta na Luvena. Koya laurai mai ena kosipeli. Praise the Lord. Kemudou via vakararavi ga ena nomudou cakacaka, ena nomudou vakaitavi vakalotu. Koya na vuna eratou reject-taki kina me ratou sega ni vakatarai me ratou curu ki na matanitu ni Kalou. Me vukei kedatou na Yalo Tabu ena yakavi ni siga nidai, me da kakua tiko ni vakararavi ena noda cakacaka ga vakatamata. Me da vakararavi ki na vakacabo isoro ka mai vakayacora na Gone Turaga o Jisu Karisito ena kauveilatai e mai Kalivari. Tou cuva sobu ena masu. Haleluya. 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 Vakadadamuri au mada ga e dua na masu oqo. Praise the Lord. Sa cavuta ga yani, dou qai vakamurimuria mai. Kemuni na Kalou, au sa rogoca na nomuni vosa, kau sa vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au sa vakatusa taucoko vei kemuni na veika kece e tu na noqu bula, ka dau vakararavi kina meu rawata na bula mai vei kemuni. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Ena siga edaidai, niu sa rogoca na nomuni vosa, au sa ciqoma ka vakabauta na vakacabo isoro ka mai vakayacora na Luvemuni e dua bau ga, na Gone Turaga ko Jisu Karisito, ena vukuqu, ena kauveilatai mai Kalivari. Au sa vakavinavinakataka ena yakavi ni siga nidai, Jisu, ni curu mai ki na noqu bula, ni mai noqu iVakabula ka noqu Turaga tale ga. Vakasinaiti au ena Yalomuni na Yalo Tabu. Au sa cabora na masu oqo vei kemuni Tamaqu, ena yaca i Jisu. Emeni. Turaga, vinaka vakalevu na masu keimami sa vakacabora vei kemuni na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Vinaka vakalevu nomuni vakananumi keimami tiko, talevi keimami tiko, sikovi keimami tiko na Kalou ena nomuni vosa. Ko ni vakamatatataka tiko kina vei keimami ni sega tale ni dua na inuinui, o kemuni taudua ga na Kalou. Keimami sa vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga nidai. Keimami sa masu, keimami tataunaka na neimami bula. Vaka tale ga kina vei ira na wekai keimami, Turaga, era sega ni yaco rawa mai ena yakavi ni siga nidai. Vei ira na wekai keimami, Turaga, ena Fijian community oqo ena koro oqo e Hay. Keimami sa laveta tale ga vei kemuni ni ko ni na tatara ka vakayaco ka ki na nodra bula. Vinaka vakalevu na neimami Kalou ena yakavi ni siga oqo. Keimami sa vakalesui na vakarokoroko, na lagilagi, cerevi kei na dokai me nomuni taudua ga. Ena vuku i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula duadua ga. Emeni. Emeni. Sureta sara tiko na wekada ka veiliutaki tiko na yakavi ni siga nidai me mai tinia tale na lotu vei kedatou ena yakavi ni siga oqo. Emeni. Sa tini tale na nodatou sokalou ena yakavi ni siga nidai, me tou raica na sere 114. 114 ni sere. Sa laurai me tou tu cake, sere 114. Sa mai na masu, sa masu mada. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni kacivi keimami tiko me keimami gole yani vei kemuni. Turaga, ni samaka neimami bula me rawa ni rawarawa neimami rogoca na nomuni vosa, me keimami gole yani vei kemuni me keimami kunea na bula. Vinaka vakalevu na rarama na nomuni vosa ko ni sa mai veivakadeitaki kina ena yakavi ni siga edaidai na Tamai keimami. Me kakua ni keimami kilai kemuni vakavakasama, me keimami kilai kemuni ena yaloi keimami, me rawa ni vakaibalebale kina na bula ni neimami veiwekani kei kemuni na Tamai keimami. Vuqa na gauna sa dau keimami vakasataka na neimami kila na Tamai keimami. Ia sa dau vakabutobutotaka tale na neimami raici kemuni na Tamai keimami. Ni okea neimami bula, me keimami veikilai vakayalo, vakaidina kei kemuni na Tamai keimami. Me rawa ni oni vakatulewataka na neimami bula, ka moni vakadeitaka na neimami lakolako, me keimami kunea tiko kina na vakacegu ko ni sa dau vakavuna ki vei keimami na Tamai keimami. Turaga, vakavinavinakataka na rarama na nomuni vosa me veivakadeitaki tiko ena neimami lakolako ena loma ni macawa keimami sa vakanamata kina na Tamai keimami. Vakavinavinakataka na nomuni sa taleva oti na loma ni macawa oqo na Tamai keimami. Keimami kerea mo ni vakarautaki keimami me keimami lako curuma nomuni veimaroroi, nomuni veitaqomaki na Tamai keimami. Me rawa ni keimami yacova tale na loma ni Na siga tale ko ni dau qaravi kina, Tamai keimami, keimami rawa ni mai sota tale i ke ka vakavinavinakataka tiko ga na bula kei na veimaroroi ko ni sa vakayacora tiko ki na neimami bula, Tamai keimami. Vinaka vakalevu na nomuni tamata sa mai tutaka tiko na kena tutaki na cakacaka sosovani e lomamuni, na Tamai keimami. Turaga, ni vakalougatataka na nona vuvale, na veika e vakaqarava, na Tamai keimami, nona bula. Ni serau, na Tamai keimami, ni vakadeitaka tiko, ni solia vua na vuku, na vakasama, na kila ka, na yalomatua vakayalo, na Tamai keimami. Me rawa ni qarava tiko kina vakavinaka na itavi, kena vakararamataki tiko na loma ni vanua oqo, na Tamai keimami. Turaga, keimami sa kerea mo ni Yalomuni na Yalo Tabu mo ni turavita na nona bula, Tamai keimami, veidredre lako curuma, na veika e vakanamata kina, na veika e tutuvaka kina, Tamai keimami. Ni veitalevi, ni vakaraitaka na gaunisala, na katuba me na curumi, me rawati kina na veika e gadrevi, veika e vinakati, na Tamai keimami. Vinaka vakalevu na yakavi ni siga nidai, vinaka vakalevu na isolisoli sa tu, era sa dodoliga kina na nomuni ivavakoso, na Tamai keimami, me yaga tiko ga ena cakacaka sosovani kei na tutaki tiko na kena vakatetei na cakacaka ni nomuni matanitu, na Tamai keimami. Na kena vakayagataki, na kena maroroi, na Tamai keimami, sa laiva ga ki na nomuni kaukauwa, ki na qeteqete ni ligamuni, mo ni vakadeitaka me maroroi ena kena gaunisala, ena tarai cake ga kina na matanitu ni nomuni matanitu, na Tamai keimami, vakarabailevutaki kina na kena cakacakataki na lomamuni ena vanua oqo, na Tamai keimami. Na veivuvale yadudua era dodoliga kina, na Tamai keimami, ni vakaikuritaka na veivakalougatataki vei ira, na Tamai keimami. Ni solia vei ira na yalo ni dau soli ka, na Tamai keimami. Turaga, o ni sega ni vinakata na iyau e tu vei keimami, baleta e nomuni na iyau kece ga ena vuravura oqo, na Tamai keimami. Na yalo ga ni soli ka ko ni sa dau vinakata vakalevu me keimami vakaitovotaki keimami kina, na Tamai keimami. Ni vakalougatataka vata na ivurevure ni bula, na ivurevure ni rawa ka ni veivuvale, na Tamai keimami, na vanua e qaravi kina na kena rawati na iyau, na Tamai keimami. Turaga, ni vakadeitaka, ni vakaikuritaka na neimami bula ni veikilai kei ira era solia tiko mai ka ivurevure tiko ni rawa ka ena loma ni vanua oqo, era vakila tale ga na yaga ni veika era solia mai, me mai yaga tiko kina na kena cakacakataki na nomuni matanitu, na Tamai keimami. Turaga, keimami kerea mo ni vakasukai keimami vata na nomuni loloma, na loloma e sega ni solia rawa vuravura, Tamai keimami. Sa neimami vata ena yakavi ni siga nidai kei na vo neimami bula, ni kila sa vo, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Naka.